Bruh. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Kenapa? Montoknya ada, Mak? Ada. Mau ngajak mana lo? Ngajak jalan, Mak. Jalan mulu. Tunggu sini. Tak. Tantang. Semangat banget. No, datang. Siapa? Siapa lagi? Yang aku ganteng. Bruh. Oh, dia. Jalan yuk. Mau mana? Biasalah kita tempat adem. Ya udah, aku ganti baju dulu. Jangan lama-lama ya. Yeah. Mak, pergi dulu ya. Pergi pergi suruh nyapu kagak mau, maunya main mulu, main mulu. Jadi dia yang nyapu ya udah. Gak apa-apa, Ini Mak. lagi. Mau ikut? Kagak. Beliin mak jajan. Yeah. Balik. Bocah kurang ajar. Ya udah. Salam. Pergi dulu, Mak. Waalaikumsalam, Mak. Kita mau kemana sih? Kita mau ke tempat adem. Iya, kemana? Ikut aja. Jangan bawel. Wah, kayaknya gue mau diajak ke mall nih. Kok kesini sih, Beb? Katanya mau ke tempat adem. Ini kan tempat adem juga. Bruh. Masa kayak gini kirain mau ke mall. Yang bilang mau ke mall siapa? Apa sih? Sebenarnya mau ngapain sih ngajak aku ke sini? Aku pengen ngomong sesuatu sama kamu. Mau apa? Kita nikah yuk. Kamu punya rumah? Enggak. Punya mobil BMW? Enggak. Punya gaji kamu berapa? Enggak ada gaji. Tapi Nggak ada tapi-tapian, nggak punya rumah, nggak ada BMW, nggak ada gaji. Pergi loh. Bener nih gue pergi. Iya. Padahal tadi mau ngasih tahu, punya 2 villa, 2 pulau, 2 Ferrari. Lu nya kagak mau sama gua. Tunggu yang, jangan dulu pergi. Nggak ada tunggu-tungguan, kita putus. Bye. Tunggu. Apaan sih? Emang kamu bener punya itu semua? Kagak, cuma ngayal doang. Dasar lejeng pocong, kira beneran punya itu semua. Kere lu. Cewek matre. Action. Action. Waalaikumsalam. Tar dulu. Udah apa belum sih? Oh, dia jawab dulu assalamualaikum, ntar waalaikumsalam gitu aja supaya ada bat. Action. Ini ngapain? Mau ngomong apa? Langsung tadi. Tanya. Iya. Si montok ada ya? Nah. Yuk, dah. Action. Montoknya ada ibu. Iya. Mak. Apa sih, Mak? Berisik banget kayak mau potongan. Action. Action. Ya, aduh. Action. Jawab dong. Kok nggak jawab? Action. In action. Kayaknya Kamu punya rumah? enggak. Punya mobil BMW? Enggak. Gaji kamu berapa? Enggak ada gaji. Nggak ada gaji, tapi nggak ada. Oh, ini padahal banyak tapi. Nggak ada gaji, tapi Padahal tadi saya mau bilang, gua rumah, gua villa. Tadi cuma nggak ada ya, Pak. Jangan Jalan, jalan. jalan. Iya, jangan sambil jalan. Action. Padahal tadi mau kasih tahu, gua villa, gua pulau, gua Ferrari. Kok nggak tunjuk-nunjuk Oh sih? iya. Action. Dasar.